Te traigo uno de los mejores teclados calidad-precio. Este es el Royal Clutch R75. Vamos a revisarlo. Con la caja nos viene el manual, cable USB-C, herramienta para keycaps e interruptores de repuesto y el teclado en formato 75%. Tiene un total de 80 teclas y una perilla para control de volumen. El revestimiento es de plástico ABS en su totalidad, de una pieza sólida con un patrón de colores en verde y de estilo retro. Keycaps de PVT y en formato MDA con interruptores Royal Clutch Silver lineales y que junto con su gasket mount suenan así. Su excelente rendimiento para juegos, construcción, calidad, presentación y modificaciones por medio de software lo hacen una gran opción de compra por su bajo costo, apenas unos $48, y te dejaré el enlace en mi perfil.